Ania la ketdin? Ammoyo ngay, Nanang, nakaragragsakak ita. Ta apay, anakko, ania ti makagapu iti dayta a ragsakmo? Nakitak ngamin ni Ana idi kalman, Nanang. Idi addaak nga agtamtambay idiay tersena ni Nana Supeng. Limmabas. Ay na, ad-adda ketdin a pimmintasyo. Kasta kadi, anakko? Wen, Nanang. Ay na, pimmintas ni Ana. Nainlabak, Nanang. Ania? Wen, Nanang. Ammoyo metten nga idi pay laeng ket aggustoak kenkuana. Ket awan met dakesna no bilang laeng, anakko. No agdatonka kenkuana, awan parikut. Ania ti ammotayo no isu ti gasatmo? Isu ti mangi-save kenka iti kinabaak. Ni Nanang met. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? No aklonennaka ni Ana, atiwmo pay ti nangabak iti lotto, anakko. Ha? Ket wen, dentista ni Ana itan, anakko. Isu a lalaingem ti agdaton no bilang ta panggepmo. Ania ti kunam, pare? Agdatonka ken ni Ana? Wen koma, pare. Ammom metten nga idi pay laeng ket aggustoakon kenkuana. Sabagay met ketdi, a. Ay, ngem dentista itan ni Ana. Ay, no siak la a maysa, mabainakon nga agdaton. No siak, pare, saanak a mabain. Ngamin, idi pay laeng, patay na patay ako sa kanya. Ano? Ania? Ay, diakto pay malipatan diay napasamak idi kaniak gapu laeng iti katataliawko kenkuana. Naipadugmamak ketdin, Joe. Isu nga agayatak a talaga kenkuana. Kasta aya? Ay, ket kaano ngarud ti planom a panagdaton kenkuana? Ay, aguray pay, pare. Ngem mabiiten. Pampanunotek ngarud no kasanok a rugian ti panagaremko kenkuana. Ay, sus! Planuem a nasayaat a. Iti kasta, aklonennaka a dagus. Ay! Ania ti kunam, insan? Armem ni Ana nga anak ni Kapitan? Wen koma, insan. Ammom met nga idi pay laeng ket kursonadak daydiay a balasang. Wen a, insan. Ngem idi daydiay, dentista ita ni Ana. Ket ania koma ngay no dentista ita, insan? Ket tao latta met. Ania ti ammom no aklonennak? Ay ket, nasayaat no kasta a ngem ne. Ay, sus! Dios mio! Imal-aldawan, ngem, ay, sus! Kaska la agtagtagainep. Ania? Ay, ngem ala, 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 ala. Armem a. Ania nga agpayso ti ammotayo no sika ti kayatna, ha? Ay, hay! Husto laeng met. Tapno mai-save naka iti kinabaak. Ay na, makapaellagka met, insan. Kaska la tay puek a nakaturog nga agtagtagainep. Ha? Armem ni Ana? Ay na, Diosko! Pakanawem! Ay, este, pakawanem, kunak koma! Nay, apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, insan? Imbes a tultulongannak kenkuana, kasta ketdin ti ibagbagam. Dentista itan ni Ana. Isu nga imposible no aklonennaka. Amangan no nalipatam, awan imposible ditoy lubong. No la ketdi, seriosoka iti maysa a banag. Apo, dagita ket. Ngem ala a, aramidem ngarud ti amin a kabaelam tapno mabaguenmo ni Ana. Ay, ket wen a, insan. Ket no mapasamakto dayta, huyawkayto amin kaniak, insan. Aminkayo, uray ni Rodel. Katkatawaandaka. Ngem sige laeng, insan. Asawaekto laeng ni Ana. Huyawkayo amin, kunakto met. Nay, ita man pay a nagdigoska, anakko. Ay, nanang met. Ket wen met, kasla manon a lawas ti napalabas. Ngem itaka laeng a nakita a nagdigos. No awan man ti nasayaat nga ibagayo, nanang, ket agulimekkayo man. Ania? Makapasairkayo iti rikna, tapno ammoyo. Ket sadino ngarud ti papanam? Ay, mapanak idiay Ilay. Idiay klinik ni Ana. Ania? Aniakayo nga ania, nanang? Imbagak la ngaruden no sadino ti papanak. Saankayo met a tuleng tapno saanyo a nangngeg. Ania ti gagaram idiay klinikna? Ania koma ti gagarak ket dentista ni Ana. Innak agpaikkat iti ngipenko, a, nanang. Bareng ti kastoy nga aramidek, mapansinnak. Ay, iggansen ngay. Ania? Ay, ti baak nga anakko aya. Ammona metten ti makileng. Apay, adda aya ti dadael a ngipen ni Insan Mario, anti? Awan met ti ammok. Ngem, ha? Aginpapaikkat a tapno laeng mapansin ni Ana. Hey, unayen ni Insan, makapaellek a talaga. Wen ngarud, talaga a na-in love iti daydiay nga Ana. Ala a, ania ti ammotayo no isu ti gasatna? Saantayo a katkatawaan ta ne. Imbagana kaniak a no mapaguenna kano ni Ana, huyokaminto kano amin nga iinsanna. Ania? Imbagana dayta kadakayo? Wen, anti. Isu a nakabutbutengen ti agkatawa no kua. Amangan no huyokaminto nga agpayso. Ania la ketdi? Ay na, sika met gayam, Manong Mario. Dandani dika nailasin. Unaykan, Ma'am Ana. Siak laeng daytoy. Ni Mario a kagapuan idiay barangaytayo. Ania? Ala wenen. Ket nalpas aminen dagiti patient ko. Agpaikkatka kadi met iti ngipen? Wen koma, ma'am. Ay na, dinak man aw-awagan iti ma'am. Ana kadi lattan. Madi met a no kasta. Sika ketdi met. Ala, no ania ti komportabel kenka, o di isu. Ala, umunegka ngaruden, ta ikkatek ta ngipenmo. Agyamanak unay, Ma'am Ana. Aho! Daytaka man, pare. Nagmayat ti isemmo a naggapu idiay ili, a. Ket siempre a, pare. Nagmayat talaga ti isemko, ta nakitak ni Ana. Ken saanko la nga nakita, nakasaritak pay, a. Ay, sus! Ket ania pay ngay ti ibagak? Sana all, a. Mapaguenko laeng ni Ana. Huyoka a talagan, pare. Sikanton ti katkatawaak. Ta sikanto laeng ti mabati a baak ditoy barangaytayo. Ania? Ket wen, panagrikna ngamin, adda met namnamak kenkuana ket. Ha? Sika talaga, pare. Kas kuna iti Tagalog, huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao para hindi ka masasaktan pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Ania? Ay, unay met dayta. Nagadu met nga imbagana, Dios. Ay, ket pudno met, a. Ay, sus! Dika mangnamnama, pare. Amangan no, ay, sus! It's crying time again. Daytoy laeng ti engkanto ibagbaga iti udina. Ania? Aw, ania? Inaklonnaka kadin ni Ana, anakko? Ania kayo metten, nanang? Ita laeng a napanak. Alangan ketdi met aklonennak a dagus. Ha? Inton sumaruno a mapanak idiay klinikna, ipudnokon ti ayatko kenkuana. Ania? Masiguradok, nanang, nga adda met namnamak kenkuana. Oho, pagkunam met. Ay, basta, nanang, marikriknak. Diyo ibaga nga awan pammatiyo kaniak, anakyo. Nagtaerak met ken, eh. Saan aya? Ay, ket wen kunakon, a. Alangan met nga ibagak a nagpangitka. Ay, wen, a. Gumura la ketdi kadakayo no kasta ti ibagayo. Ania ti kunam? Mapanka manen agpaikkat iti ngipenmo idiay klinik ni Ana? Ket wen, apay nakaskasdaaw aya? Ay, wen a, ta kaano laeng idi naudi a napanka? Kasla awan pay makalawas, insan. Ay, saan a parikut dayta kaniak, insan. Basta mapanak latta, anytime a kayatko, oh. Ania? Isu nga ita, mapanak manen, ipaikkatko amin daytoy dua a ngipenko. Ahay! Makapanglekka talaga, insan. Ahay, manen. Ipaikkatmo nga uray saan met a nasakit? Ha? Isu laeng ti ammok a wagas tapno makapanak idiay klinikna, insan. Ania? Ay, sus! Saanka met a nakasiat ti kunak ket. Ngem ne, apay nga insan? Kasla naulawka met. Ha? Ay, uray saankan nga agpaikkat iti ngipen. Mabalinmo met a sarungkaran ni Ana idiay klinikna ket. Ay, basta. Dinak suroan sika, bakla, insan. Ammok ti ar-aramidek. I know what I am doing, you know. Ania? Ay, sus! Dios mio, ti awanan bain a lalaki! Ni, sika met manen, Mario. Adda manen ngipenmo nga ipaikkatmo? Wen koma, Ma'am Ana. Ania? Ay, uray daytoy tallo laeng, Ma'am Ana. O sige, umunegka ngarud, Mario, ta ikkatekon dayta ngipen nga ipaikkatmo. Agyamanak unay, Ma'am Ana. Ania? Napanka gayam manen nagpaikkat iti ngipenmo, insan? Ket wen, insan. Ammom kadi? Ay na, nakaragragsakak a nakakita ken ni Ana. Nag-cute sika. Ay na, ma-imagine ko latta ti kinapintasna. Ania? Ay na, nagpintas a talaga ni Ana, Jo. Sapay la koma ta denggen metten ni Apo ti kararagko. Sapay la koma ta sungbatannak metten. Sungbatan? Apay, nagdatonka kadin kenkuana? Ha? Ay, saan pay met. Ngem, I know and I believe nga adda namnamak kenkuana. Ania? Wen, insan, masigurado dayta. No makisarsarita ngarud kaniak, nagmayat ti isemna. Ket siempre, a, ta agpaikkatka ket ngarud iti ngipen, isu a natural nga isemannaka. Ha? Mabalinmo latta met ti agdaton kenkuana, a saanen a masapul pay nga agpaikkatka iti ngipen. Dinak man suroan, insan. Agpadakayo la ken ni bakla nga aginlalaing. I know what I am doing, you know. Ania? Ay, na! Ay! Kunak la ketdi no asino ti bungal a nakatugaw ditoy sangoyo. Ha? Sika met gayam, insan. Ay, dinak man awen iti kasta, insan. Amangan no malipatak a baklaka, nay. Ania? Amangan no malipatak a baklaka, ibarsakka idiay baba, kunak tumay. Ay, na, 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 na. Ay, sus, ay, sus, Diyos ko. Dika met la maangawen, insan. Ania ka la ketdin, aya? Kupengka nga ipaspas, nay. Sa dika agkasta-kasta, insan. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Madin sa met ti epektona dayta a panagpabungalmo, insan. Ni, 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 ta, ulitenna, Jo. Ay, ala, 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 ala. Agulimakakon. Seryosonaakon. Ngem agsaludsodak man ngarud. Ha? Ket, inaklonnaka kadin daydiay nga Ana a kapintasan? Saan pay ngarud, isu a dinak ang-angawen a kasta. Amangan no maibarsakka idiay baba, nay. Nawatam! Ay na, makapaellekka talaga ni insan, Mario? Wen ngarud, insan, kasla addan sa met kuatitnan. Ha? Ket wen met, kitaem man ti langana ita. Agasem man diay innem a ngipen nga impaikkatna iti sango. Ania koma ti langana ita? Ay, kasla ngarud rapist ti langana. Atiwna pay ket ti rapist, a? Ket wen, nagnisit la ngaruden, ay na, nagpabungal pay laeng. Kasla ketdin rapist, kas kada kidnapper. Ay, ellekon. Sapay dina kayat ti paisuro. Na-pride ti salbag a lalaki. Ay, nakunamon, insan. Kunam met la no nakatataer. Nagtured ti pakinakemna nga agdaton ken ni Ana. Ket isu ngarud diay tao a nangato ti arapaapna, nangatngato pay ngem ti isbona. Ay sus, kasla pannikin ti salbag. Sika a talaga, insan. Ti la ibagbagam. Nagpigsa ti katawata. Amangan no adda ketdi ditan, mangngegna ti katawata. Ibagananto manen a huyota no mapagwenna ni Ana. Aho, adu la amin nga ammona. Siakon ti mangibagbaga. Awan namnamana ken ni Ana. Bungal la ngaruden, nagpangit pay. Sapay ket, ay sus! Saan pay nga agdigdigos? Awan lat ammokon. Na, nakadigoska met, anakko. Sadino ngay ti papanam? Ita man pay a nakabangbangloka. Ni nanang met. Ha? Ket mapanak manen idiay ili, a. Ania? Mapanka manen idiay ayan ti klinik ni Ana? Ket wen, a. Innak manen ipaikkat daytoy ngipengko, o. Ania? Ipaikkat? Wen, nanang, ipaikkatko aminen daytoy ngipengko. Ipaikkatko aminen, ta isu metten ti panangipudnok iti ayatko kenkuana. Ania? Ay na, anakko. Ania kadin dayta a mapaspasamak kenka? Awan met ti impakpakanko kenka nga adda sabidongna tapno madadael ti panunotmo. Ni nanang aya, saan man a kasta ti ibagbagayo? Ditakayo man laengen, nanang. Awan pay ti nasayaat nga ibagayo. Salbag ketdi. Ania? Sika manen, Mario? Wen, Ma'am Ana. Umayko koma manen ipaikkat daytoy ngipengko a nabatay. Ania? Kayatmo a sawen, ipaikkatmo aminen? Wen koma, Ma'am Ana. Ah, kayatmo a sawen, agpapustisoka kalpasan ti sumagmamano a lawas? Wen koma, ma'am. Ala, umunegka ngaruden, ta ikkatek dayta ngipenmo. Sapay nagadu dayta. Ay, agyamanak unay, Ma'am Ana. Mario, Mario. Itay pay a nalpasko nga inikkat dagita ngipenmo. Ngem dika kadi agawid? Kua, Ma'am Ana. Adda koma ti kayatko nga ibagak kenka. Ha? Ania dayta, Mario? Ammok nga agingga ita ket ammom a manipud idi ket gustoak kenka. Ania? Ay-ayatenka unay, Ma'am Ana. Ay na, pasensiakan a. Ha? Ngem adda ngaminen kaayan-ayatko. Isu ni Jack. Diay kanayon a mangitultulod kaniak ditoy klinikko. Ha? Doktor idiay ospital. Ania? Pasensiakan a talaga. Ngem pulos a saan a tumakder ti dutdotko kenka. Kasano ngay, insan? Naibus met amin dayta ngipenmo. Ay ngem, apay ngay? A kasta met ti langam a nagawid. Wen ngarud, insan, kaslaka metten a tay ubing a kayanak. Awan pulos ti ngipenna. Ay, sumardengkayo man. No siak ti maruron, diak la ammo. Ay, sus. Naibusan ta ngipen. Ngem dinaka met la inaklon. Naellekon. Ay, ania la ketdin ngamin aya, insan? No impudnom koma latta ngamin ti ayatmo kenkuana, nga uray saanka a nagpapaikkat iti ngipen, di adda latta koma pagngalngalmo ita. Ay, pudno ti imbaga ni Rica, insan. Isu a no adda man ti aginlalaing ken na-pride kadatayo nga agkakasinsin, sika. Wen ngarud a, ania ngay ita? Gapu iti kina-pride-mo, ad-adda pay a limmaadka. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, dua laengen nga aldaw ti palabsen. Kasangayen ni Loling nga apoko ta, lakay. Wen ngarud, baket. Awan gayam. Inawismo koma dagiti gagayyemmo idiay daya? Saan pay ngarud, lakay. Mapanak pay la inton bigat. Awisek amin ida. Ket wen a, imbag la nga adda kaduam nga agisagana kadagiti masapsapul, ken kasta metten dagiti maluto. Wen, innakto awisen da Suping ken Mildred. Sigurado nga awan papanan dagidiay inton Sabado. Ay na, nasayaat ta nadanonka ditoy balayyo, Suping. Wen, nana, awan met napanak ita. Immayak ta umayka koma awisen. Kasangay ngamin tay apokomi inton Sabado. Ha? Kasta kadi, nana? Ay, ket wen a, umaykami nga agasawa. Ay na, agyamanak unay, Suping. Namnamaenkayo ngarud inton Sabado, wen? Wen, nana, dikay madanagan. Umaykami ken ni Ricky. Umaykami tumulong nga agluto. Ay na, lakay, bumangonkan a. Hoy! Bangon! Na, ta nagrigatka metten a ririingan, lakay. Bumangonkan wenno? Ha? Apay a ririingennak? Ken maysa, nasapa pay. Parbangon pay laeng. Ay na, nalipatam kadi a mapanta ita idiay ayan da Nana Mona? Mapanta tumulong nga agluto, gapu ta kasangay diay apokoda. Ania? Mapanta ita nga oras? Ket wen a, ania pay ngay ti maitulongta no aldawtanton a mapan? Apo, unaykan, baket. Ay na, amangan no nalimpungatanka laeng. Maturogta pay. No dimo kayat ti bumangon, maudika laengen ta umunaakon, Sumarunokayonton iti anakta. Ni, sika met, kumare? Nagsapakan? Ket wen a, Mildred. Imbagak met kenka idi kalman a masapata a mapan idiay laud ita. Ania? Mapantan idiay ayan da Nana Mona ita nga oras? Ket wen a. Ania ngay ti maitulongta no aldawta a mapan? Ania? Nasapan sa unay, Mare. Nakababain met no sumangpetta idiay, ket saanda pay laeng a nakariing. Ala ketdin, umunegkan ta agkapeta pay. Ay, naku, Mare. Idiaytanton balay da Nana Mona a makikapi. Umayka ketdin. Ania? Ay, agyamanak ta nasapakayo nga immay, Mildred, Supeng. Awan aniamanna, Nana. Dagitoy ti maimurian a nateng. Mailaok iti pansit. Ken adda karne idiay ref, wen. O sige, Nana. Dakamin ken ni Mildred ti makaammo ditoy. O sige ngarud, makaammokayo pay ditoy, wen. Agpellesak ta mapankami biit idiay ili. Mapanmi alaen diay cake ni Cassie. O sige, Nana, inkay lattan. Ingat! Oh, kumare. Apay ngay a kellaat metten a nakaul-ulimekka? Kunak met la ketdin no kasta unay nga adu ti handada. Ngem saan met gayam. Ania? Nagawisda pay laeng iti tattao. Idinto ta kasla umdas la a para kadakuada ti saganada a makan. Uy, agulimekka man, Mare. Amangan no adda makangngeg kenka, nakababain. Pudno met ti ibagbagak, Mare. Agasem, ta rinikos sa ni Nana Mona ti amin a kaarrubana tapno umayda dumar-ay. Ngem ita, bassit met la gayam ti handada. Ha? Ania? Ay, unaykan. Ti napateg, nangan amin a tao. Ha? Nangan amin a, ngem saantay met a napnek. Ay, sumardengka man, Mare. Ti kunam ketdi, pampanunotem ngamin ti ikargam dita silipinmo. Isu a kasta ti ibagbagam. Sumardengka man sika, Suping. Ania la ketdin dayta nga ibagbagam? Ket pudno met a, nagawisda ti adu a tao, ngem kurang met ti handada. Ania la ketdin aya? Ti napateg ket nangan amin a tao. Ha? No siak la a maysa, diakon agawis iti adu no umdas la a para kadatayo ti handa. Ay, sumardengkan kunak. Amangan no adda makangngeg iti ibagbagam, nakababain. Ha? Nakitam diay saladda? Ay na, nakatamtamnay. Kurang ti gatas ken ingredients na. Diay pansitda, kurang ti karnena. Ken maysa, diay spaghettida, hay, awan pay hotdogna. Ania? Ay, ditaka man laengen. Ania? Kasta ti ibagbaga ni Suping? Ay, wen, lakay. Ay na, unay metten daydiay a babai. Lawlaw-ankon a nangawis iti kasdiay a tao. Nagadu met gayam ti ibagbagana. Unayen ni Suping. Ala, ta kitaek man no isunto met ti agpa-birthday. Siguraduenna laeng nga aglaplapusanan ti makan. Ay, bay-antan, lakay. Ta isu laeng met ket ti adda ibagbagana. No addanto manen pasken ditoy balay, dimon aw-awisen daydiay a babai. Nakababain met kenkuana. Yehey! Mano laengen nga aldaw ti palabsen, Nanang, ag-birthday-akon! Ha? Wen nga agpayso ania, anakko. Nanang, kayatko nga adda koma met cake inton birthday. Ken kayatko, diay cake nga adda ngay maguyguyod a kuarta idiay unegna. Ha? Ken kayatko nga awisek amin a classmate ko. Ala, dika madanagan, anakko. Matungpal amin a kayatmo. Ay na, Thank you, Nanang. Nakaragragsakak unay. Oh, Mari Suping. Ita man pay a kasta ti langam? Kasla adda parikutmo a. Ay, adda la pampanunotek, Mare. Ket, ibagam a no ania dayta. Ania ngay ti ammom no makatulongak? Kua ngamin, Mare. Umadani ngaminen ti birthday ni Zia nga anakko. Ngem awan kuartak nga igatangko iti handana. Ania? Isu ngarud dayta ti parikutko ita. Ay na, Mare. Saan met a kapilitan nga agpapaskenka no talaga nga awan kuartam. Ha? Isuna laeng a, ta sika ti kababain. No birthday ti anakmo, ket awan met gayam isaganam. Ngamin, malagipmo dagiti inlawlawatmo idi napanta naki-birthday idiay ayan da Nana Mona? Ha? Kasta unay ti panangdellawmo iti handada. Isu a rumbeng laeng a mas ad-adu ti handam kumpara kadakuada. Ngamin, nakababainka laeng. Sapay naidanon kadakuada diay sinasaom idi. Ania? Lakay, inkanto awisen amin a gagayyemmo. Ah? Ania? Apay? Wen a, ragsakentayo ti kasangay ni Zia inton kanikadua. Adda ipakanmo kadakuada? Ay na, dika madanagan, lakay. Kompletos rekados ti handa ti anakta. Adda cake-na, ken saan a basta-basta cake. Adda kuarta a maguyguyod iti unegna. Ania? Ken saan la dayta, nagorderak iti tallo a pansit bilao idiay ili. I-deliver-danto laengen. Ken adda met la salad ken spaghetti nga inorderko. Ken saan la dayta, adda pay lechon. Isu nga uray ayabam amin a gagayyemmo, kas kada am-ammom dita. Umanay ti handatayo. Ania? Ken saan la dayta, lakay, agpa-videoke-ak pay a. Ah, sadino ngay ti nangalami ti kuartam? Ay na, saanen a nasken no sadino ti nangalaak. Ti napateg, saanko a tinakaw. Oh, masapaka nga umay inton bigat a, Mare. Wen, kumare, dika madanagan. Apaglawag, addaakon idiay balayyo. Nasayaat no kasta. Apay, adu aya ti maluto? Ay na, adu a, Mare. Maminsan la't makatawen nga ag-birthday diay kakaisuna nga anakmi. Isu a bongga. Ania? Sige, Mare, a. Panawanka pay. Innak idiay balay da Nana Mona. Innak awisen ida tapno makitada met a nga adu ti handami. Saan a kas kadakuada a nabilang sa met no mano ti umay a mangan. Ay na, Mare. Inka man laengen. Ay, adda itaka man a kunakon ket. No ania la ditan ti lawlawatem. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Hoy, Mare! Uston dayta panagkankantam. Nagadun ti bisitayo nga agsasangpet. Ha? Ket agsangpetda latta. Ay na, Mare, awan parikut. Nakasagana met amin a makan. Mangankay lattan. Ha? No malpaskay a mangan, no kayatyo ti mangibalkot, ay ket mangibalkotkay latta. Ania? Ne, aldawan. Ngem apay a saanka pay a nakaluto, Suping? Mabisinakon. Ha? Kunam met la ketdin no adda naluto a sangpetak. Aglutoak met ket no adda mailuto. Ita la a saanak a nagluto, gapu ta talaga nga awan maisaang, lakay. Ania? Awan maisaang? Wen, lakay. Tallo laeng nga aldaw ti napalabas manipud nagpapaskenka ditoy balay. Ngem ita, awanen ti maisaang? Lakay, awan ngamin kuartakon. Daytan ti ibagbagak kenka, Suping. Naghandaka iti nakaad-adu idi birthday ti anakta. Ania nga ita? Lakay. Saan ngamin a kapilitan nga aghandaka iti adu no dimo kabaelan. Sikanto met, Naghandaka iti adu tapno maipakitam kadagiti tattao nga adu ti kuartam. Ania ngay ita, mabisinkan. Ha? Juan the Millionaire ti awag kenka. Kundi pa-videokeka pay. Ngem ita, ultimo isaang, awan. Ania la ketdin. Ni, kasla ni Mari Suping ti adda iti igid ti kalsada, a. Ni, ania ngay ti kukuanna dita? Nakadumog met. Kasla adda pidpidutenna. Ah, asitgak man. Hoy! Mari Suping! Ha? Ania ti kukuam ditoy? Nagpudot ti darang ti init ngem addaka ditoy? Ha? Agal-alaka iti kalunay? Kua, Mare, awan ngaminen sidaenmi. Agungeten ni lakayko ken ti anakmi, gapu ta awanen ti maidasarko para kadakuada. Ania? Mare. Ay, naku, Mare. Kaano lang idi nagpapaskenka iti bongga? Ngem ita, addaka ketdin ditoy igid ti kalsada nga agal-ala iti kalunay? Mildred. Ammo, Mare. Juan the Millionaire ti awag iti kasta. Uray agsakit ti nakemmo kaniak, ta agpayso met ti ibagbagak. Agasem, ta pinakitaam dagiti tattao a dimmar-ay idi iti kasangay diay anakmo. Ita, umayka laeng agtaltalbos iti kalunay? Ha? Saan ngamin a nasayaat ti kasdiay, Mare. No saan a kabaelan ti bulsa, saanen a piliten. Tapno la ibaga ti tattao nga adda kuartam. Madi ti kasdiay, Mare. Sika met laeng ti nakababain. Suping! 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 Oh, apay, ania ti ibagam? Pukkawka la a pukkaw, makarengreng. Asino diay lalaki a barbasan a mangsapsapul kenka, ha? Kua, saanko a lalaki daydiay. Bombay daydiay, lakay. Isu ti nakautangak iti dakkel a gatad. Isu diay inusarko idi birthday ni Zia. Ania? Isu a saanak a rumrumuar gapu ta awan pay ibayadko ita. Ket ania ngarud ti aramidem ita? Alangan nga aglemlemmengka lattan. Inka mangsapul iti panggedam tapno adda ibayadmo. Lakay. Awan manamnamam kaniak. Kunakto met, saanka nga imbaon a mapan umutang iti Bombay. Nasayaat koma no diay inutangmo ket nagserbi ditoy balay. Wenno impuonam iti bassit a negosiom. Ngem saan met, ta inusarmo laeng tapno iparammagmo iti tattao nga kabaelam ti agpasken iti bongga. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Agrubbuatakon, Dodong, lakay. Sadino ti papanam, Juana, baket? Naa, saan kadi nga imbagak kenka nga agpalengkekami ken ni kumarek a Miriam ita? Agpalengkeka laeng, ngem kasta ti bagmo? Wen a, ta itugotko amin a kuarta ken passbook-ta, lakay. Agraman ATM-ta, itugotko metten. Ania? Ay, ania ka la ketdin aya, lakay? Dika madanagan, ta saanko met a gastusen amin. Itugotko laeng met idiay ili. Dayta ket, baket. Saanmo nga usaren, ngem masapul nga itugotmo pay laeng. Basta, itugotko dagitoy, tapno adda met a ti ikargak iti shoulder bag-ko. Kasano no madukotanka idiay ili? Awan pagdanagam, lakay. Saanton a mapasamak dayta. Imposible a madukotanak! Addaakon, Mari Miriam. Pasensiakan a no itaak laeng. Maysa nga orasen nga agur-urayak ditoy, Mari Juana. Pasensiakan a, Mare. Ay, nagadu ngamin ti salsaludsoden ni Dodong. Siak laengen a ti mangbayad iti pletem tapno makabawiak kenka, Mare. Adda kadi kuartam, Mari Juana? Ania ka la ketdin aya, Mare? Siak pay ti kunam. Saanak a maawanan iti kuarta. O, kitaem ti linaon ti bagko, Mare. O, o. Adda ita, o, o. Wow! Passbook ken ATM met ti linaon ti bagmo, Mare Juana. Wen, passbook ken ATM mi ken ni lakayko ti makitkita, Mare. Dakkel siguro ti savings yo ania, Mare? Ay, ket wen a, Mare. Ay, dakkel a talaga ti savings mi ken ni lakayko idiay bangko. Asidegtan iti palengke, Mare Juana. Adu kadi ti gatangam? Wen, Mare. Abastomi iti dua a lawas ti gatangek ita. Agawaanta ngarud ti magna. Tapno makaawidta a nasapa, Mare. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Ania ti imbagana, Mare? Diak met naawatan. Adda laeng kano saludsodenna kadata, Mare. Agsurvey kano met. Ah? Survey? Wen. Uy, agtalnaka pay a. Ta siak ti makisarita kenkuana. Saan a bale, ta ammok met ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo? Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po, ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Ne, iruarmo met nga agpayson ti passbook ken ATM yo, Mare. Ay, unayen, Mare Miriam. Sumurotka pay kaniak, ta agsaritata laeng biit. Am-ammom kadi daydiay a tao, Mare Juana? Saan, Mare. Ngem agsurvey laeng kano met. Isu a dinak koma lapdan. Wen a, ngem kitaem man ti langana, Mare. Agruprupa met nga scammer. Ania ngay ti ammotayo? Amangan no modusna laeng dayta. Sika ketdi met, Mare. Saan met siguro. Kitaem laeng a, Mare. Narigatak. Uy, amangan no ibagbagam laeng dayta, gapu ta awan ti... Ay na, Mare Juana. Saan a rumbeng nga ipalastogmo ti ATM ken passbook yo iti asawam. Kasano ngarud no paginteresan ti scammer dagita? Ania ka la ketdin aya, Mare? Kontraem la amin nga aramidek. Madanaganak laeng para kenka, Mare. Narigat ti ma-scam. Siakon ti makaammo iti bagik, Mare. Dinak pakadanagan. No kayatmo ay ket umunakan nga agpalengke. Dinakon pakibiangan pay. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Eh, hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, eh. At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po, ah. Oy, malaki-laki na rin pala ang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yo met, dakkel a talaga ti savings mi, sir. Ay, sika met ti lumabas iti paraangan mi, Miriam. Naggapuak idiay palengke, Auntie Rosing. Ni Juana ngay, saan kadi a nagkuyogkayo a nagpailay? Wen, nagkuyogkami. Ngem nagpa-interview pay ngamin ti anakyo, Auntie. Interview? Wen, Auntie, adda ngamin ti nasalawmi idiay dalan nga agsursurbay. Ngem, ho? Kasla scammer met daydiay. Diak man ammo ken ni Mare Juana, Auntie. Ipalastogna met dagiti ATM ken passbook da ken ni lakayna. Ania? Dayta ti pudno, Auntie. Dina met ngamin kayat a panawanmi daydiay a Rendel nga agruprupa nga scammer. Ay, ania la ketdin daydiay a Juana aya? Kasla saan met nga agpampanunot. Juana, baket, addakon. Saan pay a nagawid ti asawam, Dodong, anakko? No saan pay a nagawid, sadino ngay ngata ti ayanna, nanang? Adda kano kinasaritana idiay ilay, anakko. No husto a tinangegko, adda nang-survey kenkuana. Ay, sapay intugotna ti passbook ken ATM-na. Ay na, pasensiaamon ti anakko, Dodong. Ay na, pasensiaamon ti anakko, Dodong. Idi pay met nga ibagbagak a saan unay nga agpalastog. Ngem kasla awan met ti mangmangegna. Kasano laengen no? No ania, Dodong? Ay, amangan met no matumponganna ti scammer ket itedna ti passbook ken ATM card-mi. Ay, nasken a makasaritak ti asawa. Nasken nga agsaritakami ken ni Juana. Apay a narabiianka, Juana? Dimo pay sungsungbatan dagiti awagko. Nakapsut ti signalko itay. Apay aya, Dodong? Sadino ti nangikargam iti passbook ken ATM card-ta, baket? Aniaka la ketdin aya? Ket adda ditoy bagko, a. Ay, kunak la ketdin. No ania? Kunak a no impalastogmo manen wenno amangan no impaiggemmo ketdi iti sabali. Ay, saan met, a. Impakitak laeng iti nag-survey kaniak itay. Ania? Impakitak laeng met. Saanna met nga innala. Ay, na, Juana, baket. Apay nga impakitam pay laeng? Kas kunak itayen, kinitana laeng met. Kasta unay ti bilibna kadata, idi nakitana a dakkel ti urnongta, Dodong. Ay, diak ammo kenka, baket. Kaano pay a nagrugi ti uyek ni Nanang, Juana? Idi pay napalabas a lawas, a. Ania ngata no ipa-check up-mo? Kissayam pay laeng ti savings-ta. Tapno adda pagpa-check up ni Nanang. Siguradoka, a? Ania la ketdin aya, Juana, baket? Okay laeng kaniak ta ni nanangmo met ti mangusar. Ay na, agyamanak unay, Dodong. Awan aniamanna, baket. Agsaganaka ngaruden, ta inka ag-withdraw. Nasken a makagatangkayo iti agas ni Nanang. Ta amangan no kumaro ti rikriknaenna. Apay ngay, awan metten mai-withdraw iti ATM-mi ken ni lakayko. Ni, zero balance metten. Ay, saanka kadi pay a nakapag-withdraw, Juana, anakko? Ay, itayta pay a nakatakder ditoy. Sa pay nakapudpudot. Ay, ay. Mabiit laeng, Nanang. Maminsan pay, amangan no nagkamaliak laeng ditoy ATM machine. Imposible a naibus ti savings-mi. Ket saanak met a nag-withdraw iti napalabas a lawas. Uray ni Dodong, saan met a nag-withdraw. Ay, ay, Juana, anakko. Okay-ka kadi laeng? Ah, wen. Okay-ak laeng, Nanang. Nadadael sa metten daytoy a machine. No awan ti ma-withdraw-ta, okay laeng kaniak, anakko. Ala, agawidta laengen. Close met ti clinic ita. Ah, mabiit laeng, Nanang. Last daytoyen. No saanak pay a makapag-withdraw, agsublita laengen idiay balay. Kunak no ipa-check up-mo ni Nanang? Adda parikut, Dodong, lakay. Ania ti parikut? Zero balance metten ti savings-ta. Awanen mai-withdraw. Kasano nga awan ket no kaibangbangkok laeng ti bayad ti nateng iti napalabas a lawas? Awan ngaruden, Dodong. Ania la ketdin aya, baket? Makapadanagka met. Amangan no nagkamalika laeng. Nakitak ngarud. Zero balance. Mudtoy man, ta siak ti mangipadas. Inulit-ulitko pay, ngem talaga nga awan. Agpudnoka man kaniak, baket. Asino ti nag-survey kenka idi nagpailikayo ken ni Mari Miriam? Ni Rendel, lakay. Impaiggemmo kadi kenkuana ti ATM-ta? Saan met. Sadino ngarud ti napanan ti urnongta? Apay ngay a siak ti pagsaludsodam? Diak met ngarud ammo. Parammagka la unay. Isu a kasta ti napasamak. Dika agpabasol a kasta, ta awan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti kunam a nag-survey kenka? Ket isu ti nang-withdraw iti urnongta? Ay, saan met siguro, lakay. Ay, dika agsao iti kasta. Ta awan sabali a makaammo iti password dayta ATM-mo no di laeng data. Ket no imbagam ti password dayta ATM-ta iti nag-interview kenka, ay na, diak ammo kenkan. Uto-utokanto met ngamin. Ania diay nadamagko a na-scam-ka kano, Mare Juana? Diak ngarud ammo, Mare. Awan metten karga ti savings account-mi. Ay sus, amangan met no adda sabali a nang-withdraw. Naglaingda met unay no kasta, Mare. Adda kaniak ti ATM card-mi. Ngem nakapag-withdraw-da latta? Awan ti ATM-ko. Ngem kas mabuyak ken mangngegko iti news, posible a ma-withdraw ti sabali a tao ti kuartayo, Mare. Kasano koma? Malagipmo, idi adda ti nasalawta nga agsursurvey idiay ili. Ania ka la ketdin aya, Mare? Ania koma met ti koneksionna daydiay iti urnongmi a mapukpukaw? Ay, sus! Amangan met no adda nadakamatmo kenkuana a private information-mo. Ket isu ti inusarna, isu a na-withdraw-nan ti kuartayo, Mare. Kasano ngayen dayta? Awanen ti urnongta. Pasensiakan, Dodong, lakay. Mano a kuarta ti napukaw gapu iti kasta nga aramidmo? Sueldok daydiay iti mano a bulan. Ita impa-scam-mo? Diak met ammo a kasdiay gayam ti plano ni Rendel. Kunak a no survey laeng daydiay, lakay. Ti ibagam ketdi, parammag ken uto-utoka ngamin. Ni lakay met. Ni lakay met. Sige man, kasano a maisublim ti napukaw a kuartata? Makisaritaak iti bangko. Panagkunam ket nalaka laeng dayta? Ay, napasensiakan a talaga. Diak pulos ammo nga adda gayam ti kakasta a modus. Damagko a naglukatka iti baro a savings account, Dodong, lakay. Pudno dayta. Ngem saankon nga ipaiggem kenka ti ATM card. Narigaten. Amangan no ipa-scam-monto manen ti nagrigrigatak. Saan itan, lakay. Ay, nakapagdesisionakon, Juana. Saan koma met a kasta a. Ammom, baket, dakkel a gatad ti napukaw gapu iti kasta nga ugalim. Agasem ngay, ta mapanmo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnongta idiay bangko. Wen, lakay. Talaga a nagbalbaliwakon. Ay, pasensiakan. Ngem siakon ti mangidulin iti passbook ken ATM card-ta. Ket sika, sapulem no sadino ti ayan daydiay a Rendel tapno isublina ti kuarta ti nakawna. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Atara Maray. Isagsagut kadakayo ti Danmar's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.